Нумай ачаллисене хӑтлӑ ҫуртпа тивӗҫтерме пулӑшакан программа ҫулсерен вуншар ҫемьен ӗмӗтне пурнӑҫлать. Ҫак кунсенче Елчӗк районӗнчи Энтепере пурӑнакан Исаевсем ҫӗнӗ ҫурт уҫҫине тивӗҫрӗҫ. Паянхи кун 135 ҫын пурӑнакан Энтепере Павелпа Тамара Исаевсен ҫемйинче харӑс ҫичӗ ача ҫитӗнет. Хальлӗхе вӗсем ҫак йывӑҫ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Нумай пулмасть патшалӑх вӗсене валли кӳршӗ урамра икӗ хутлӑ кирпӗч ҫурт лартса панӑ. Хӑтлӑ та илемлӗ пӳрт йышлӑ ҫемьешӗн тахҫантанпах кӗтнӗ пысӑк савӑнӑҫ. Исаевсем пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатмашкӑн ҫичӗ ҫул черетре тӑнӑ. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫурт туса пани пӗрремӗш пулчӗ ку. Маларахӑн Сӑрьелӗнче сусӑр ҫемьене туса панӑччӗ. Вӑл хӑҫан? Икӗ ҫул каялла. Хальлӗхе ҫук-ха терӗ ну, планпа перспективӑра пулаҫҫӗ пуль тетпӗр. Мӗншӗн тесен нумай ачаллӑ ҫемьесем пур. Ҫак ҫурта тумашкӑн патшалӑх 3 миллион та 261 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫемьешӗн ку калама ҫук пысӑк пулӑшу. Кермен евӗр пӳртӗн урайӗпе маччи те пӗтӗмпех бетонран. Ҫуртӑн икӗ хутӗнче те санитари пӳлӗмӗсем пур. Вӗсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ, шыв кӗртнӗ. Пысӑк та ҫутӑ пӳлӗмсенче хӗлле те ӑшӑ пулмалла. Апат пӗҫермелӗх плита пур, ӑшӑнмалӑх котел пур, шыв пур. Питӗ лайӑх. Кун пеккине ӗмӗтленмен чӑнах та. Ачасем вара ҫӗнӗ пӳртре савӑнсах хӑйсене валли пӳлӗм йышӑнса ӑҫта мӗн вырнаҫтармаллине палӑртаҫҫӗ. Кивӗ ҫуртран часрах кунта куҫса килме ӗмӗтленеҫҫӗ. Комната пӗрре, пурте пӗрле унта пурӑнатпӑр. Кунта урӑхла-и? Кунта урӑхларах. Эпир хамӑра валли кунта пӳлӗмсем йышӑнтӑмӑр. Кунта ҫутӑрах тата илемлӗ. Халь пирӗн куҫра кунта пурӑнас килет. Исаевсен кӑҫал пилӗк ачи шкула каймалла. Шел, ҫӗнӗ пӳрт чӳречинченех курӑнакан ялти пӗлӳ ҫурчӗ вунӑ ҫул каяллах хупӑннӑ. Ҫавӑнпа та ачасен ҫичӗ ҫухрӑмри Кушкӑ ялне ҫӳреме тивет. Ҫемье пуҫӗ Павел Исаев вара халӗ Мускавра ӗҫлет. Ҫӗнӗ ҫурта ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа тивӗҫтермелле-ҫке. Елчӗк районӗнче вара ҫакӑн пек хӑтлӑ ҫурт кӗтекен йышлӑ ҫемьесем тата ҫиччӗн. Черет майӗпен куҫать. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫак пулӑшӑва районта пурӗ 12 нумай ачаллӑ ҫемье тивӗҫнӗ. Вӗсем халӗ ял пуласлӑхне палӑртаҫҫӗ те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.